единственный, цохӀого-цохӀо нилъеда Аллагь лъазе кӀолеб куц, гьеб буго кӀиго куц. Цо ккола гӀакълияб куцалъ тӀаса-масаго гьаб гӀалам батиялдалъун гьалъ Аллагьасде тӀуритӀел гьабун нилъеца гьеб бицизе бугеб. Цоги куц ккола инсанас напс бацӀцӀад гьабиялда тӀадчӀей гьабун, инсанасда напсалде жанибе лъугьараб, черхалде жанибе лъугьараб рухӀ жинца бацӀцӀад гьабун, гьеб рухӀалъе эркенлъи кьун, жиб бачӀараб букӀин хал гьабун, гьеб рухӀ инсанасулъе тӀасияб гӀаламалдасан жив вукӀине рекӀел басираталъ жинда Аллагь вихьулевлъун, гӀакълуялдалъун первоначальный куцалъ, ракӀ бацӀцӀад гьабиялдалъун магӀнавияб куцалъ жинда Аллагь вихьулевлъун, лъалевлъун жив вукӀине. Амма гӀицӀаб тӀасияб гӀаламалъухъ балагьун, гъоркьияб гӀаламалъухъ балагьун, жиндирго напсалъухъ балагьун, инсанасда Халикъ БетӀергьан вукӀи гурого гьаб гӀалам бижарав, хӀакъикъаталде магӀнавияб куцалъ гьев щоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, щетӀае бищун бокьулеб жо ккола, нилъеца Аллагьасулъ пикру гьабизе, ще нилъ къосинизаризе рукӀине, гӀаршалда пикру гьабизе тӀамун, гӀаршалъул пикру гьабизе тӀамун, кинабде гьеб гӀарш буго, цинги Къуръаналъул аят лъазабизе тӀамун, истава гӀалал гӀарш, кивдай дов гӀодов кӀизе вуго, щиб бакӀдай досул букӀизе буго, досда аскӀов щивдай вукӀизе вуго, гьел киналго ккола махлукъаталъул сифатал, ай рижарал жалазул сифатал, Халикъ БетӀергьанасе жал рекъоларел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гӀаршги бижараб бу, курсги бижараб буго, алжан-жужахӀги бижараб бу, цохӀо Аллагьасул зат хутӀизегӀан хутӀанщинаб махлукъат буго бижараб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Халикъ, гьаб дуниял гӀалам бижарав БетӀергьан махлукъаталъуве лъугьинавизе бегьуларевлъи, гьединан лъугьизавулев вугонани гъов Халикъ кколаревлъи БетӀергьан, гъов кколевлъи махлукъ, живги ватарав, цинги гъовги ватарав чи вукӀизе кколевлъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ Къуръаналда хъван бугин абун рекӀеде ккара-ккара жо бицизе бегьуларо, Къуръаналда хъвараб жо битӀун бичӀчӀизе ккола, ще Къуръан буго бищунго красноречие бугеб махалъ гӀарабазда гьоркьоб, нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, красноречиялда рещтӀараб жо. Цояс жиндирго йокьулелдехун абидал, мун дие бакъги йиго, мун дие тӀегьги йиго, цояв дагӀбадулев йиго, дойл-дойл бакъ йигилан битӀун букӀулеби? БукӀуларелъидал. Яги мун тӀегь йигин абидал, дагӀбадулев дойилаха роза тӀегь йигила мун, багӀарайилаха роза тӀегь, я вац, гьедин абураб жо гуро, гьеб ккола красноречиялъ абураб жо, лъазе ккеларила. Гьелъ Къуръан бичӀчӀизе кканани, цин чи жив вукӀине ккола гӀараб мацӀалъул красноречие жинда лъалевлъун. Балагь щиб бугеб? Балагь буго гьеб рахъалъ чанги лъикӀал абулел гӀалимзаби жал ноль рукӀи. Цунцерекъа цоясул буго интернеталда саламатав Саудиялъул гӀалимчилунго чияс салатун нарияталъул суал цӀехолеб буасда: «Аллагьумма салли салатан камилатан ва саллим саламан тамман», абун, цинги аварагасе абулеб сифаталха, танхӀаллу бигьил гӀукъад, гьеб салаталалъун аварагасдалъун захӀмалъалаби ричулеб, ургъел пашманлъалабиги бурхулеб, ос абулеб гьебила ширкияту суфия бугил ягъари, гъуба ширк щиб бугеб? Аварагасдалъун, ай бигьи, гурищха, бигьи. Гьеб аварагасдалъун абураб мах, авараг вуго ракьалде Аллагьас рахӀматлъун витӀарав чи. рахӀматлъун витӀарав чи, халкъ гьидаят гьабизе, къиямасеб къуя шафагӀат гьабизе, жиндалъун гӀемераб пайда умматалъе букӀине, цинги васитӀалъун гъов кквезе щай бегьуларе нилъеца ункъавго мазгьабалъул имамзабиги гӀалимзабазги киназго тӀухьдузул мукъаддимаялда, предисловиялда хъвалеб букӀун бугеб хӀалалъ бигьи гьесдалъун баракалъе дир тӀухьудайилан. Бигьи гьесдалъун нилъедасан балагь бурхейин абизе бегьунгутӀи букӀулеби? БукӀула ширкиятил ягъри ширк щиб бугеб гьаниб? Аллагьумма, я дир Аллагьин абулев, Аллагьасдехун хитӀабги гьабун. Гьелъ рекӀеде ккара-ккара жо бицизеги бегьуларо, хасго гӀалимчиясул сураталда ругел гӀадамаз ширк абулеб жо жиб зикру хӀисабалда кӀалиб кквезеги рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе ккол. Гьелъ пикру гьаби буго махлукъаталъулъ Халикъасулъ гьечӀого. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб абичӀо жиндилъ пикру гьабейилан. Абуна кин: «Ва фи анфусикум афала тубсирун», нужерго напсазулъ пикру гьабуларищила, Зарияталъул 21-абилеб, Али ГӀимраналъул 190-абилеб: «Инна фи халкъис самавати вал ард», зубал ракьал рижиялъулъ, «ва ихтилафил лайли ван нагьар», сордо-къо хисиялъулъги, «ла аятин ли улил албаб», гьелъулъила аятал, гӀаламатал, далалатал, тӀуритӀелаби ругебго гӀакълуялъул бетӀергьабазе Аллагь вукӀиналде жинца тӀуритӀел гьабул. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъоб пикру гьаби, назар, жиб букӀине кколеблъи хӀакъикъаталда лъалареб жо лъаялъеха. Лъалареб жо лъаялъе. Гьелъ нилъеца гьаб дуниял гӀаламалъул пикру гьабулев вуго, нилъеда Халикъ БетӀергьан вукӀин лъазе, сунде гьаб гӀаламалъе жинца кинабниги къуват кьулев, гьаб гӀалам жинца чӀезабурав, лахӀзаталъ Аллагьасул балагьиялдасан цинги гьаб гӀалам гӀицӀлъанани жиб гьалаклъулеб. Нилъеда кколаха дун ана, дун вачӀана, дица гьабуна, дица букӀуна нилъер кинабго жо. Цинги ХӀайюн Къайюм, Аллагьасе абулеб сипатасан ккола Аллагь чӀагояв вугила, Къайюм, жив чӀараб жинца махлукъат чӀезабиялдалъун. Доб гьитӀинаб лъимер эбел-инсуца хъатиниб ккведал хӀатӀал рукӀула долъ гӀодор кьабулеб, долда ккола жиб эхетун бугебилан абун. Амма цо лахӀзаталъ эбел-инсуца биччан танани, доб гьамусун буртунула, гурищха? Нилъги гьелго гӀисин лъималха. Цинги нилъги ругел кьабулевха, цояс абулевха, дир чӀаголъиялъ лъугьана гьаб бизнес. Гьав цояв вачӀулев дир лебаллъиялъ вахъана дун гӀалимчи, дир цо память букӀун. Дов цояв вачӀулев чинги гьал мускулаз хадун чемпион вахъарав, дов цояв вачӀулев додинан, дол лъималазда релълъун хӀатӀал гӀодор хъвадулел ругел, амма эбел-инсуца лахӀзаталъ биччан танани жиб гӀодов кколев. Инсульт ккун батулеб досие, тромба ккун батулеб досие, 100 батӀияб жо досие лъугьун батулеб.